Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Herbal, kembali lagi di Toko Acep Herbal. Sobat Herbal, walaupun negara kita masih dilanda musim kemarau, tidak kemungkinan tubuh masih bisa terkena segala penyakit. Tapi jangan khawatir, minuman berikut ini akan melindungi tubuh Anda dari berbagai penyakit. Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat minuman ini sangatlah sederhana dan mudah untuk didapatkan. Bahan-bahan tersebut diantaranya lemon, jahe, dan madu. Semua orang pasti sudah akrab dengan manfaat dari lemon. Lemon juga mengandung asam organik yang dapat meningkatkan kekebalan dan sangat dianjurkan untuk mengobati pilek. Sementara jahe benar-benar ajaib dan multi manfaat. Jahe akan merangsang sekresi lendir, dengan demikian akan mengurangi batuk dan rasa sakit tenggorokan. Jahe juga memiliki sifat antibakteri, anti jamur, dan anti racun. Oleh karena itu, sangat tepat jika jahe digunakan untuk mencegah flu. Langsung saja ke cara pengolahannya. Cuci lemon dan jahe hingga bersih. Potong lemon dan ambil air perasan lemonnya. Potong jahe menjadi irisan kecil. Masukkan air perasan lemon dan irisan jahe ke dalam wadah. Lalu, tambahkan madu dan aduk secara merata. Setelah itu, masukkan bahan-bahan yang sudah tercampur ke dalam toples bersih. Lalu tutup dengan rapat. Untuk cara konsumsi, Anda dapat mengambil 1 sendok makan per hari, dan Anda juga dapat menambahkannya ke dalam teh atau minuman lainnya. Mungkin cukup itu saja. Semoga bermanfaat. Jangan lupa tekan like, comment, and subscribe. Dan share jika video ini bermanfaat untuk Anda. Terima kasih dan sampai jumpa di video kami berikutnya.